Hello guys, good morning. Gusto ko lang i-share yung verse na napag-aralan namin kanina sa simbahan. Sabado kami nagsisimba kasi yun ang schedule ng aming pastor. Isa akong born again na members. Kaya lang Sabado kami nagsisimba. And shout out nga pala sa mga born again na nag-fellowship kanina sa Tabok. Mabuhay kayo. At gabayan kayo ni Lord, iingatan kayo ni Lord sa anyong pag-uwi at pagpunta doon. God bless you mga kapatid. Ato iti verse nga i-share ko kanyayo kakabsat kat masarakan tayo iti Roma chapter 12 verse 1 to 4. Dayto iti kunana. Kakabsat ko dawatag nga rod kada kayo agapo iti naindaklan nga asi ti Dios kada tayo. Ipaayo ko ma iti bagiyo akas daton na si bibiyag na santuan ken makaiayo ken kuana. Dayto iti pudno a panagdaydayaw arumbeng nga ipaayo sa anyo at tultuladon dagiti ugali iti daytoy alubong ngem palubusan nyo abaliwan na kayo iti Dios. Kat pabarurin nyo anan-anay iti panunot yo. Kat maamuan yun to ti pagayatan ti Diyos no anyay ti naimbag makayayo ken kuana ken awan pagkurangan na. Gapu ti parabot ti Diyos kanyak ipagak daytoy kada kayo amin diyo ipapan ti bagiyo anangat ngatong ngem ti rumbang na tanang kumakit di ti paragpanpanunot yu kat usigen ti tunggal maysa ti bagina kas mayanurot iti rukod ti pamati nga ented ti Dios ken kuana. Addo ti pasat ti bagita yu kat agduduma ti usada. Wan kakabsat agduduma nga talaga ti usar ti bawat bagita yu nga ented ti Dios. Kat maysa iti panunot tayo ken ti puso tayo nga panagdengeg iti sasao ti Dios kat sapay kila kumatay daytoy nga sasao ti Dios kat maidalan na tayo iti mayanurot ken nasayaat nga panagbiag. Ken aji laeng iti may share ko nga bigat kakabsat kat thank you for watching ken thank you iti panagdengeg iti daytoy nga sasao ti Dios. May daytoy nga sasao ti Dios nga naibasa kat true to Bible apo.